Ciekawe, co to bydzie. Majōm parasol. Odjedź tam.